Ubani mfethu uZamani mfethu, yabo? Ake sithi nginenkani kwezothando. Uma uhamba ngizokulinda. Uma ukhala inyembezi ngizokusula. Uma ubuya inhliziyo isiphukile ngizovula. Nginenkani kwezothando. Ngifuna ukukuthanda noma inhliziyo isiphukile ingasathandi. Ngifuna ukukuncoma noma ububi sengibonile, ngifuna ukuxoxa kahle ngawe noma usungonile phambi kwabantu, ngihleke kube ngathi asikaze saba nenkinga, ngilalele imibono yabo bethi kuba yibo ngabe kade sebakushiya, ngikhumbule angisibona, ngikuxolela ungakaxolisi, ngikuthande kakhulu kunakuqala. Kwala noma ekhaya sebefike bakugxeka, nami ngaphinde ngafika ngakugxeka, baphinde bafika bakugxeka, nami ngaphinde ngafika ngakugxeka. Kwala meke wafika ngikuxoxela ungabuzanga ukuba la ekhaya kade begxeka, vele sikhetha ukubashiya, kusho ukuthi abazi ngikuthanda kangakanani, ngoba yazi wena ihlulwa ukugxeka noma usuqomile. Ngivele ngixabane naye lo kushelile ukuthi ukushele kanjani, azi kahle ukuthi ukhona okhona. Uma ukuthi le mbeleko yothando sengamele ngifele kuyona. Nginenkani kwezothando. Uma uhamba ngizokulinda, uma ukhala inyembezi ngizokusula, uma ubuya inhliziyo isiphukile ngizovula. Nginenkani kwezothando. Iyazi wena ngihlulwa ukukutshela noma usunginyathela ukuthi uyanginyathela. Kungcono ngihlale ngakho ukubekezela ngoba ngiyasaba ukuthi uma ngakutshela uzongishiya ngisakuthanda. Ngoba yazi wena kwala noma sengibiziwe esigcawini senduna kwathiwa hey we mfana hlala la. Akusiyo umfazi lo, ngathi umfazi, kwathiwa yona akusiyo umfazi, ngathi umfazi, kwathiwa yona mfana akusiyo umfazi, ngathi umfazi, kwathiwa mfana sifuna ukukhipha idliso, ngathi oh ilona phutha enifuna ukulenza, nifuna ukungikhipha into angifaka yona ngenhloso. Uma ningikhipha lona nifana nabantu abangiphuca ithemba, wayengeke angidlise uma engasangithandi, ngoba yazi wena ngike ngakubona uhamba nomunye wesilisa, ngike ngakhetha ukuthi kucashe mina ngizame ukuvikela injabulo yakho, ngoba kungithokozise kakhulu ukuthi ubuthokoze kakhulu ngesikhathi uhamba naye. Kulungileke juba likaNowa Ndiza, uzobuya uzongifica ngisakuthanda, ngoba yazi wena ngizwe ngangidlebeni ukuthi wena nomfowethu benidlala umacashelana. Khululeka, sengikuxolele futhi nomfowethu sengimxolele ngoba kanalo nhlobo icala. Umuntu onecala la yimina. Angithi sinokuxoxela abangani bethu ukuthi iy'thanda zethu zisijabulisa kanjani. Mase beyofisa ukuzwa lokho esikuzwa, khululeka-ke naye ubafa akanalo nhlobo icala. Sengimthatha njengofakazi othandweni lethu oyongikhumbuza noma sengifuna ukukushiya, athi hey we bafa, hey umfazi lo, nginenkani kwezothando. Uma uhamba ngizokulinda, uma ukhala inyembezi ngizokusula, uma ubuya inhliziyo isiphukile ngizovula. Nginenkani kwezothando. Ay. Ayita. Ayitaki baba, introduction yabona. Ya, mfethu, bengithi abantu nje ngibakhumbuze ukuthi ngubani, yebo phela ya.